amuin pagtauhid iban pagpabuntol pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amuyat din kuan hasupaya sila magpatikupo sumakawangin para man sin Allah subhanahu wa ta'ala falawla idja'ahum ba'suna tadarra'u bang sadya sila laong sin Allah subhanahu wa ta'ala pag waktu di matungin amuin mga siksa yatto kamiskin, sakit, nalawin kasambusing pamaranan, naiging kabuyanan, nagpatikupo sila, sumakawanin hinang ina, walaking kaddabu. Kunin hinang nila, nang himuting sila. Nang himuting sila, mga katao tayo mangguran. Wala sila, nagparad saya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyan, o yato yung jimatukan nila mga katao tayo mangguran. Lain Allah subhanahu wa ta'ala yatto kanya katan in hikmat at pukatan Allah subhanahu wa ta'ala bisan indusayan mga katote manghuran ang dahikmat niya hasupaya amuin maka maigin ujub doon kayo mo in amuin pag takabur atawa pag kita mo pabaran mo grabe ako ini ma-achieve na ko sin dayo sin kakahinam mo kung si maahlul ilm, lawla taqdirul zunub, lahalaka bin Adam bil'ujub. Bangadya wala amuhin tiyak dir sin Allah subhanahu wa ta'ala in manusya magpakahinang dusa na tanto din na kapwadam mabinsana na siya sin amuin kahalan niya amuin maunaw na niya sin maajaib na sa simbaran yun di ako magpakalagdusa aw hikmat niya mga katao tayo manguran. Biyat tuin amuin hikmat sin Allah subhanahu wa ta'ala bang kita paratungan na sin amuin mga di takabayaan amuin magtadarro. In kita mahinang kita patikop magbalik kita gamayan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Magbalik kita pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala rahmat niya paipon niya, piun niya, inkahalan, bisan pa yung pangatod si manusia, atin niya, bukon marayaw, lain Allah subhanahu wa ta'ala, piun niya ron kayo mo, amo yan ilawi marayaw dahil sin pagpingo pabaran. An nakhirat Allahi li'abdihi khairun, in nakhiratihi li nafsihi. Bunal to in pagpi sin kahalan sin Allah subhanahu wa ta'ala uno-uno na iparatong kay mo in iyan lawi marayaw dahil sin kahalan kabayaan mo miumuhot-muhot mo hanggang sa aununtan nyo ar-rida magrida kita niyo pakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala uni pagyanon rida mga katawtay manguran yung si mga ahlul ilm sururun fi murril qada amuin kakuyakan hawhal sin pait sin amuin yanta kay sin Allah subhanahu wa ta'ala rida ko mga katawte manguran nabiyan ni Allah pagmangandul ko pa Allah subhanahu wa ta'ala namiyatin sarang jumato ang mga ummat na kauna para man sin Allah subhanahu wa ta'ala falawla idja'ahum ba'suna tadarra'u bang sadya laong in kahalan nila hawaktu diatungan sila sin mga musibayat to nagpatikupo sila sumagawa unong jimato wala sila nagpatikupo gamayan simulang sila pakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala para man sin Allah subhanahu wa ta'ala falawla idja'ahum ba'suna tadarra'u bang sadya hawakto diatungan sila sinami mga musibayat to nagpatikupo sila na malappas sila rin nga siksad lapas po sila. Amo yatin maksusin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa mga unin jimato, walaking kasats kulubuhum. Sumangawain jimato para man sin Allah subhanahu wa ta'ala. Di mo kas gamay yung pangatayan nila. Di mo kas yung pangatayan nila mga katao tayo manguran. Nanu kasi hakasabunalan. Uning pagyanong di mo kas ini, misan timatarang na in kasabunalan, masi-masikaw, di manay maisin kasabunalan, katukas yan sin pangatayan, in biyan kahalan. Matarang na biya in kahalan, bini, sa aun saun, amo na bang ha English, nang ta pride, mga kataw tayo manghuran.
kibir yadto, katakabur, may tumaon yadto, tuwasin pangatayan. Adapon, amoy lumunok ini, bang ang kasabutan na simparman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Pangpatungtom dahil nga Pangindo sin Allah subhanahu wa ta'ala wa Rasul niya, sallallahu alaihi wasallam. So makawain niya sila, walakin kasat qulubuhum. Nalawang si mga ahlul ilm, lawang si mga ahlul ilm, ab'adul qulub min Allah, al-qalbul qasi. In sa layo-layo na pangatayan pa Allah subhanahu wa ta'ala, aming pangatayan matugas. Pangatayan, di manay maisin kasabunalan, misan na matarang. Amuin dumukot naman doon na Pangindosin, mga hulatan nyo yato, ilmo sinuno, kaya maasan, di man pagyan nila mga Pangindosin kaapuan, di ikabin. Ha? Yan ni Jimajat mga katotay manguran. Hadahumullahu wa aslahahum. Hidayatan naman sila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wan yatulin pakaradyan nila fa innahum la ya'lamun. Karena yung naltuin sila wala nila kihatian in amwin kahalan. Yan katubasing pangatayan na sa layo-layo na ini amuin matuwasin atay manay mai pakasamunalan. Yan pa si mga ahlul ilm. Khulikatin naru liidabati qalbul qasi al-qulub liidabatil qulubil qasiyah. Khulikatin naru liidabatil qulubil qasiyah. Inang apinal ka jahannam hasupaya manunawi sin pangatayan matuwas. Nasallallahu salamat wal afiyah. Nabiyaan mga katawhan Quran. Pangatayan matuwas. Iyad Ibn Fudail rahimahullah. Dengan mga ulama biyayaon, hambuk sa qati'ut tariq. Dengan mga pirata, mundo, mamugto sin amuin dan maksud sin manusia, hapaan niyad. Mundo ba? Iyad Ibn Fudail. Hawak to diyong ugnin parman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Alam ya'ni lilladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Puno wala pa kadimatong in waktu zaman ha mga sila mamarat saya bariman in pangatayan nila magpatikupo hapag tumtuman pa Allah subhanahu wa ta'ala. Puno in aki kwan Iyad bin Fudail nakatangi si Ibn Fudail bala dong Iyad bin Ibn Fudail tanto di matong na waktu yan sampai unji mato nagbago mga kataw tayo manghuran biyaya ni Iyad Ibn Fudail pagkakawaan sin mga ilmu in mga hilalaungan niya pagkusaulon si mga kaulamaan para man sin Allah subhanahu wa ta'ala sumakawain tao amin timu kasing pangatayan niya wayirun mga kataw tayo manghuran diya sin jimato mga sila Yahudi jimato mga Yahudi summa qasat qulubuhum na tinuwas in pangatayan si mga Yahudi. Sabi mga Yahudi, hinangan nila mangkuan, likuanan, pasara sin Allah subhanahu wa ta'ala. In Allah subhanahu wa ta'ala, inaturan niya mga Yahudi, pag-adlaw sabto, di manjari, amuin, di manjari, mag-usaha rin doon hayaon, na liangan niya to, in mamingit na doon ista. Pag-abot sabto isab, tutukasan ba niling Allah subhanahu wa ta'ala na amo sabi ating pagpupun si mga istakatan pahiunasan unin hinang si mga Yahudi adlaw Jumaat pag adlaw kuan yon pag adlaw Jumaat yon kuanan nila na pag adlaw Sabto hukutan nila katan ista yato hukutan nila ito pag kuanan di nila sagawon sa hukutan nila katan pag konsumo niya pa nila sagawon na paglikuan na niya mga kataw tayo manguran. Iyaram sin Allah subhanahu wa ta'ala in amuin alak na mga Yahudi amuin inab yan pag hinangon alak. Iyagad nila unin hinang nila diyaga nagdakang kaki alak ng panila iyag kaun in amuin usahalay nga diyakangan yan. Wala nila inumin alak, wala na nag-inom sumakawa, diyaga nagdakang kaki likuanan ininang si mga Yahudi na biyan mga kataw tayo manguran dahil sa biyan to
Di mo kasi yung pangatayan nila na tabiya da kuman mga katatay manguran, hawla tanyo, awon magsibo indahanan. Tabiya da kuman natin niya, biya na si mga kahatian tanyo katan, biya mga pag-birthday ni, inini, unini, paningod sigo da mga Nasrani. Na di na mag-birthday lang ta sa empadwa salamat. Nabiyan mga katatay manguran. Kung nabiya ang similarity, ini tabiya da kuman na, Jumat yung mga biyahin mga katatay manguran. Iiwan na yung mga pagpito sa pindahan pa pagdua salamat lang. Pagdua salamat. Pag-abot pito ra adlaw ika-pito adlaw yaon. Bukod na lawan di na kita nyo pito sa magpadua salamat magkaon-kaon kita nyo pindahan. Na. Muning kahalan yan. Nabiya da kuman mga katatay manguran. In Allah subhanahu wa ta'ala di tanyo makuan. Mabiya amuin marupang-lupang biyan. Walillahi masalul a'la laysa kamithli shay wa irun singod ikasabanding pa Allah wa ikasabanding sibu sin Allah subhanahu wa ta'ala uno na mangmano siya awon pa makuanta nyo ma-convince tanyo sing kahalan di na mag-convert isang padua salamat yan yan ang kahalan at yun hinang si mga Yahudi yan yung kahalan nila thumma qasat qulubuhum uno yung piyaratong kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala, di mo kasing pangatayan nila. Nanong si mga ahlul ilm, ma duriba abdun bil uqubati aqzam min qaswatil qalb. Wayroon hika pa nungging ataw hika pang upama siksa lumawi pa yung lagbo niya amo inday nga mano siya diatungan nasin tugas in pangatayan, di mo kasing pangatayan. Sa maranay katan, hinduan mo si pagtauhid, di naman na yung mga ito kasing pangatayan. Katan, pagsambayang bisan dirungog na yung pagbandira, ito kasing pangatayan. Na yung mga sila ini, sumakasats kulubuhum, di mo kasin pangatayan nila, pahiya kalhijarati aw asyaddu kaswatan. In pangatayan nila nabiya na, batu intukas, aw atawalawi pa intukas na yung habato. Sabab in batu, fa inna minal hijarati la ma yatafajjaru minhul anhar. In batu, pagdakanan sin mga kasuwa-suwaan. Ati niya on lunok niya. Wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhul ma. Aon dahil nga mga batu, amoy magkawagbag, pagbubos, amoy katutuan yan. Di mo kayo mabagbag. Gumawa rin dito yung mga katubigan. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah. Aon isab dahil nga mga batu, amoy magkahulog. May tayato min khasyatillah. Kaya nga kabuka, Allah subhanahu wa ta'ala. Bato at mga katawin ng Quran. Baka kita-kita yung mga video na hulugin bato rin nga tasbud. Inyatong isab min khasyatillah. Kabuka Allah subhanahu wa ta'ala. Biyarin yung pangantayan sin kita niyo. Makarong kita niyo wasiya at pagpatumtum na yung katawin ng Quran. Tapos di kita niyo manay-mai. Mga unsarapat, amumungon pasing kaibanan. Mga yan na si mga Wahabiyan. Naunoy mga biyain ni mga katawin ng Quran. Pag yan niya Wahabiyat to, insyabot siniyanan niya to, insyabot ito parman, hadith. Kuanon niya, lawi marayaw pa yung bato, kansalong sin Allah subhanahu wa ta'ala, aw asyaddu kaswa. Lawi pa yung tukas na yung habato. Yung asawabiyat to, wajib tuod in magtawbat sila, paamuin, kakahinang nila. Pununo na. Sabab ang kanya yung mga manusya ini, di na magpakatayma, wala nila na kaya na naman. Mayta, wazayyana lahum syaitanu a'malahum. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, hawaktu hatat palawla ija'ahum ba'suna bang hadja, hawaktu di matong kanila in mga amoy mga musiba ini, nagpatiko po sila, sumakawain hinang nila, wayroon. Di mo kasing pangatan nila, wazayyana lahum syaitanu ma kanu ya'malun. Kaya ngari-ngarihan na sin saitan kanila, in kakahinang nila, in kaaunan sin kakahinang nila. Di mo kasing pangatayan, sarta, kaya ngari-ngarihan na sin saitan,
in kakahinang nila. At pangatod nila, marayaw na. Nabiyahan sa yan. Biyahan mga katotoo. Kaya kita mo yung mga mag-iyan-iyan, Wahabi. Biya ngari-ngarihan sin saitan kanila. Maita, wala nila kaya sayuhan. In Wahabi yun nga kalima, Al-Wahhab. Alay sa kadalik, yabo niya. Bala, nasyak. Taan totoo in Wahhab. Tayo nga, kalam, di nga, sifat sin Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Wahhab. Mangdirihil. Naman jari, pangwan nila to, Wahabi. Pangudyo-ngudyo. Wala nila. May tada to, jimat yung biyat to. وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Sawab, ya ngari-ngarihan sin saitan kanina, in kaunan sin kakahinang nila. Nabiyan mga katotay, mahunangkan sa hawak to, dumatong ka to, in mga musibah, na wayroon mahinang tanyo, buat malaingkan atin niya, in mablame tanyo, ginahawaran sin kita niyo. Sabin kita niyo, nasimulang kita niyo, paamuhin kabayaan, sin Allah subhanahu wa ta'ala. Di mo kasing pangatan tanyo, wala kita niyo na naimai, katanyan, biya na sin parman sin Allah subhanahu wa ta'ala balikan ta, wa ma asabat kumi musibatin, pabima kasabat aydikum. Na, sabab sin, nahinang sin amuhin, usaha sin liman yung amunin pagmaksiyat niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kansaunin mapadot pangubatan niyo, unong, taubah ilallah, wa tadarru ilayhi, bil istighfar. Magtaubat kita niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hangkan sa mga katawtay mahuran, kaya napusan niya, Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala, zaman niya lamma waqa'a az-zilzal fi zamanihi, kataba ila ummalihi, ampa siya amarahum ay ya'murul muslimin bitawbati wat tadarru ila Allah wal istighfar min dunubihim. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, hawaktu aun jimatu linu hazaman niya, siya in khalifa, nakura, nagsulat siya. Message pakatan, amuin mga kwan niya, officer niya. Ampay, siulat niya, inda akun in mga bangsa muslimin, uno, magtaubat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayya, mga muslimin, bitaubat. Amuin, magtaubat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Taubat ila Allah. Magtaubat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Magtadarru ilayhi. Iban magpatikupo Allah subhanahu wa ta'ala, wal istighfar min dunubin. Iban mag-istighfar haamin mga pardusahan nila. Nabiyan mga katawtay manghuran, mura-mura na kiyaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, lapasun kita niyo sin Allah subhanahu wa ta'ala, dahil katan kangian dunya sarta amuin ilamod kita niyo sin Allah subhanahu wa ta'ala, dahil mga ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala, na nawhid pa Allah subhanahu wa ta'ala, sa arta ang kaunan nila, nagpabuntol, amuin hawak to, mig na sila, hindi hadunya, dumatong kanila yung mga malaikat, magpakuyag kanila. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayat wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.